Oyente, bon tardi, bon bini cerca nos den nos dushi programa di Mi Deporte 94.7 na Voz di Boneiru cu na cabes Feliciano. Ome Feliciano, bon tardi, tur dia. Feliciano trae konope we, Boris no tei, pero no ta problema. Bo mes sa, den ora bo ta traha bo mester tin liber tambe, pero ami ta liber tur dia. Bo ta liber, abo ta liber. Ah, e no ta liber, e ta e ta hasi otro trabou. Ok, ok, ok. E ta okupá. Ok, un bon tardi na tur nos hendenan, vooral nos hendenan di Special Olympics, nos lidernan ku ta guia nos hendenan speshal na Boneiru. E kos ei mi ta, ta p'esei mi ta bisa tur ora, ami lo keda promové e hendenan aki. Un felis atardi pa bosnan i Shonan forsa pa sigui ku nos muchanan, ku nos hendenan desabilitá i bo mesa tur tur saludos pa Edilce, pa esun di fundashon wega e number ei mi a lubida su nòm un ratu pero un ta nada un felis laga nos bisa mèrdia pa bosnan tur esnan kasi aña awe. Pabien, laga bolo bai bin boli kashupete awe nos ta trese hende den studio aki i tambe esnan ku a kome kaba. Laga nos bisa bon pobrecho esunnan ku ta kome bon apetit, esnan ku tin kibrante di salu despensa laga nos bisa un pronto rekuperashon shownan. Esei ta eigenlijk awe. Mi Renny Winklaar mester ta tin e programa ma boso mes sa debí di weer, debí di tur e instancianan na aeropuerto bo mester ta up to date tur dia 365 dia pa añ e ora e tabata tin cu bay traha cu e no por a bini el a pidi mi pa asistié awe. Ke men di esei pa mi no ta un problema pasobra awe mi a habri cu Feliciano. Ku tin vakansi, ami tin vakansi awor aki for life. Ke men di, awor aki mi tin kuenta di mi tin tene kuenta ku trabou, tene kuenta ku esaki. Bon ya, mi tin mi kosnan si, pero mi por kasi tur dia. Esei ta hopi great. Dus, kuminsá mi ta ku e palabra penshonado. Ki men di mi ta kobra mi penshon masha masha dushi me. Ta p'esei mi ta motivá mi mucha yòngnan, mi hendenan ku ta trahando pa traha duru, pa traha drechi, pa traha nètjes. Bo mes sa, ya pa nan paga belasting ya mi por kobra. E ta un ya, e ta abuso eigenlijk pasobra ami a traha pa esunnan mi dilanti kobra. Awel awor aki esunnan ku ta mi patras nan tambe tin ku traha pa ami kobra shonnan. Ya esei tabata un tiki e inleiding. Awe mi tin un pregunta pa bo por gana un karchi, sorry, un karchi no, un bon pa bo por tuma vuurwerk dia for di dia 27 di december te ku 31 di december serka Rey Fireworks. Bo mes sa e uniko E úniko hende ku ta sòru pa vürwèk, vürwèk show na Boneiru. Bo mes sa, esei ta Rey Fireworks, ruman. E pregu, mi, mi ta lòs e pregunta, anto ora ku nos habri nos liñanan, shownan bo por bèl awor aki, bo por gu, bo por google, etcetera, pa bo wak ta ken. E ta bai over di historia di futbòl di Boneiru I tambe bo mes a ama skohe pa algu great, pa algun pregunta hopi great. Hendenan, bo mes a hende grandinan i e hobennan pa siña nan tambe ken tabata nos heroenan, ken tabata etcetera. Nou, nos tin un pregunta, Ruiz Cecilia abo no mag kontestá. Nos tin un pregunta kaminda ku. Na aña seis tres, diesnuebe seis tres, selekshon di Antias a hunga na El Salvador. E pregunta ta, eidenan, e añ ei, diesnuebe seis tres, un hungadó di Boneiru ku ta e promé di Boneiru, e ta den futbòl natural, e ta e promé di Boneiru. ku a hunga den selekshon di Antias. Pasobra e tempu nos a tin Antias, ke men di e hungadó, laga bisa ka hunga, ku e promé di Boneiru ku ku pasobra ta tin vários ka hunga, pero esun promé na aña 1963 ku a hunga den e selekshon di Antias kontra e El Salvador. Ke men di, Ainan bo ta mira ku nos historia tòg ta riku, rumannan. Mi ke sa nòmber di e persona ei. Anto si bo por amplia tambe over di e persona ei lo ta hopi grei. Fenchi, wanta un ratu. Pasobra mi sa ku abo ta dominá esei. Bo a komprendé? Dus tur hende por Google awor aki, por informá ora ku nos habri liña ki ratu, Feliciano. E, e ta habrí kaba? No. No, ok. E no ta habrí ainda. Manera ku Feliciano habri e liña, bo por bèl bisa ta ken bo ta gana 25 dòler pa bo tuma vuurwerk de dia 27 pa 31 di desèmber serka Rey Fireworks. Ok, shownan, bo sa mesa, mi ta como si bisa, mi ta gusta mi Major League Baseball manera cu bosnan tur sa y tin hopi hende ta interesa den esey tambe, vooral awor aki cu cos ta birando cayente poco poco caminda cu e World Series di 2025, 26 ta bay sali, ta bay ranca sali djabièrnè awor. Promé k'esei mi kier a korigí mi mes dor di dos hende ka ka bèl mi i mi a topa unu ku a bisa mi ku ayera mi a hasi un fout, un eror kaminda ku mi a bisa en bes di mi bisa Blue Jays, Toronto Blue Jays, mi a bisa Detroit Tigers. Despensa. Despensa p'esei, esei no ta kita nada fe mi ku mi pidi despensa, pero tur lokual ku mi a papia ku mi a benta nòmber di Detroit Tigers, e mester ta Toronto Blue Jays. Ke men di Detroit Tigers ta for di e e kampeonato i tur kos masha dia. Dus esei no ta problema. Oke, ayera anochi. Toronto Blue Jays a sòru di gana e di shete wega kaminda ku el a klasifiká kaminda el a pasa pa World Series. Ke men di awo e World Series ta bai shonnan entre Toronto Blue Jays i Dodgers. Toronto Blue Jays di American League i bo ta haña Dodgers di National League. Nan dos te bate ya kaminda nan ta kuminsá Djabièrnè awo pa wak ken ta sali e kampion di mundu, e kampion di World Series. E serie ta kuminsá awo mesa djabièrnè shonnan warda kurpa pasobra ta dos gran ekipo ta bai topa otro. Dikon mi ta bisa gran ekipo? Pasobra Toronto, Toronto Blue Jays Ta un ekipo ku a krese asina grandi vooral ku Vladimir. Mira aki e kos ei e ta e ta nunka bisa ayey nochi despues de wega no ta tin masha hopi emoshon mes pasobra nan a lucha duru i nan ta un ekipo kompleto. Kòrda bon nan ta e ekipo di e temporada di e e e weganan normal ku A yega e division e ALDC, ke men di direct na bai ALDC, ku nan e miyon recordsnan ku ta tin. Dus nan a gana, nan a gana 94 i perde seis ocho. Pero mi tin ku bisa tambe, bo esei tiene ta bisa, pero Yankees tambe a gana 94, perde 68. Pero si, pero Toronto Blue Jays a gana esei kaminda ku e tin mas kareda hinká i ménos pèrmití ku New York Yankees. Pasobra e kos ei tambe ta un kos ku hopi hende tin ta konfundí kuné, tin ora dos ekipo kaba pareu na punto, nos te wak esei mi a yega i splik'é, ma pero nos ta ripitié, kaminda ku bo ta haña ku nan te mira mas kos despues di a empatá na punto. Dus bo ta haña resultaat onderling, bo ta haña doelsaldo, bo awor si doelsaldo tambe ta pareu, tambe mi yega i bisa, laga nos bisa un verschil di dies ku nuebe ta. plus unu, un verschil di sinku ku kuater tambe ta plus unu. Dus tur dos tin plus unu, pero esun ka hinka e dies karedanan òf den futbòl e golnan, esei tòg ta haña e edge ku ta kaba na promé lugá òf ariba esun ka hinka ménos. Dus esei ta pa tur hende ta. Laga nos bisa up to date den e kon ei pa no tin diskushon over de kos ei mes. Ok, Toronto Blue Jays a yega World Series dos bia den su eksistensia. Anto esei tabata na diesnuebe 92 nan a hunga kontra Atlanta Braves, nan a gana e seri ku skor di 4-2, ken a gana kuater wega, despues nan a sali kampion. I nan a ripití, nan a hasié na 1993, des 92 nan a gana Atlanta, 1993 nan a hasié kontra Philadelphia Phillies. Nan a bolbe gana e seri ku un skor di 4-2. Anto e kon ei ta bisa mi hopi, nan ta bisa mi algu, statistik ku ta bisa mi algu. Bo ta bai World Series un bia, bo ta gan'é 4-2, bo ta bai World Series bo di dos bia den bo eksistensia ku bo ta eksistí, bo ta bolbe gan'é dos 4-2, ke mesun skor. Anto esei ta nifiká ku Toronto ta e úniko ekipo den e Den e temporada ku a pasa ku ta tras di lomba aki ku a clinch e Division Serie komo e mion record den Major League Baseball. Pa bosnan tur sa ke men di esei mi a bis'é un bia kaba i mi ta ripitié pa bo sa. Esei ya kaba duna mi un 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 sintimiento ku e World Serie aki ta bai bira un World Serie hopi pèrtá. Paso bo ta haña Dodgers aya banda tambe kompleto, pero Toronto Blue Jays shownan warda bo kurpa ku nendenan aki. Fi nan ta filia fini nechi. Oh, like mi ta mira nan fildeonan, nan ta tremendo, tremendo. Bon coaching, bon, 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 bon manera di manage, saka pitcher na ora, hinka pitcher net juist p'e momento. Vamos la Guinea, ke kos ei mi ta hañ'é hopi bon. Anto djeinannan bo ta kere ku ya, ami no sa hendenan ku ta Dodgers, pasobra nochi welo mi ta Dodgers. Abo si ta fanátiko di beisbòl no, Felician? Niun, niun deporte. Ai no, ai no, ai no. Bo ta fana, bo ta fanátiko di bos di Boneiru si? Nada, nada, di, di Trump. Bo ke tende di Trump? Eh, Trump, amo. Pero Trump bin kumpra, bin kumpra webu seka, wi webu na Punta Blanco, si. Anyhow, shownan, nos mester hasi un tiki, un tiki joke tambe, pasobra un mesa, nos ta hasi nos programa alegre tin ora. I. Dus esei ta nifiká, shownan, semper mi gusta duna un edge. Ora mi bisa un kos, ta nifiká ku neko ta pasa, pero dor di eksperensia, dor di a mira e kos mil bia ta pasa, e mesun kos di mil bia nuebe shen e sosodé, e di mil i un bia tambe e tin hopi chèns ku ne ta sosodé. Boso comprende? Esey Shon Idal hom, un un saludo, un cordial saludo. Shon Idal tambe, esey tambe ta hopi versa den hopi cos. Anto tur ora nos ta discuti over di laga nos bisa e hende bieu ke mucha yong. Anto e ta haci mi un pregunta ayera pa colmo, mi tambe ta hacié, cu bo a yegi mira un mucha duna un docente les. Ya, bon, ya, e, e hoogbegaafdenan tei ku ne ta hasi sierto pregunta, pero ta imposibel te ainda den nos sistema di, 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 di bida, aerolínea di bida, ku un leerling ta duna un leraar les. Ke men di e koi, ya, e, e, e por remarká algu ku e leraar no ta na altura di dje, pero no ta turbia. Ok, dus esei nos ta lag'é pa kada ken husga esei. Di aya banda bo tin di National League, bo tin Los Angeles Dodgers. Esakinan a yega World Series na di 22 biaha. I nan a gana, nan a gana ocho biaha nan a gana e World Series ei. Ke men di nan ta tremendo of nan a gana e nuebe biaha, despensa. Anto nan a nan ta tremendo ke men di awor aki nan tin pitchernan tremendo, nan tin fildeo, nan tin bateo, nan ta completo pasobra ora bo ta bon den beisbòl no, bo mester tin mes ku futbòl. Bo mester tin tur bo liñanan den den beisbòl no ta papia di liña pero den futbòl nos ta papia di liña den beisbòl bo ta papia di tur sekshon ku bo tin bo mester ta bon bon picheo bon defensa bon bateo bon tur kos anto di mes bo mester tin un manager tambe ku ta tuma desishon ku ta ku ta ku ta ku ta gèmel Na momento di gamble ku esei hopi hende lo ta puntra ki mi ke men ku esei. Esei un ehèmpel bo ta den un wega, depende kuantu inning, depende kuantu out, depende ken ta bin na bate, anto bo ta toka, bo ta un wega kòrtiku òf bo ta un wega largu. Ke men di esei ta e E manage di e manager e ta duna la esei ta bisa ok den e momento ki mi batedó ta un batedó ku ta bati largo pero mi mester un toke anto e por buta e toka depende atrobe den kuantu inning kon e wega ta kuantu hende na base ta p'esei mi ta djis ilustrá algu ta p'esei beisbòl ku sòftbòl no ta e wega ku Di mas inteligente ku tin den tur e tur deporte. Boso por buska un deporte ku mester tin mas inteligensia, mas gemelmentu den dje, esei ta beisbòl ku sòftbòl. No tin mas. Tur sobrá ta keda bou di nan. Bai pens'é, por ta bo tin un un ku por surpasá e inteligensia, bisa mi esei. Futbòl, bo mester tin inteligensia, pero na dado momento bo ta haña opdracht i hopi biaha durante nobenta minüt bo tin ku hasi e opdracht ei. Pero kambionan ta kambionan standaard. Pero den beisbòl tin yen kos. Ey, tende ki e kos ei ta hopi, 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 hopi variá, variabel. E ta un variabel grandi. Anto e variabel grandi bo celebro mester por traha kuné. Ke men di e kon ei, bon ya, ku bo sinta papia ku mi, mi por splika bo yen detayes, etcetera. Dus shownan Los Angeles Dodgers ta bai y Los Angeles Dodgers ta drenta e World Series aki cu un, laga nos bisa, como favorito, pero mi ta bolbe bisa, foi masha dia mi ta bisa manera mi a mira Toronto Blue Jays ta moviendo, nan ta den lift, nan ta. Nan ta bayendo haltu, nan ta kibrando tur barera, nan, nan ta tremendo, nan ta completo. Shownan, eigenlijk djabièrna ku Dios su poder e ora ku e World Series kuminsá mi tabata ke mi a pidi Renny pa nos hasi un programa pero mi a lubidá segun mi, mi sa ne ta bai dor ainda Feliciano bo ta na altura ku nochi ta bai nochi ta bai tin un E ta bai tin un un debate, un debate di partidonan ku ta bai elekshon na Hulanda. Pasobra bo mes sa awor aki ku Hans Els ke eseinan ku nos ta nos por vota dirèkt pa hulandesnan i ke men di esei kada ken por hasiele. Ta bai tin un debate djabièrnè el a pus el a pidi nos ku e por Usa e djabièrnè e programa di deporte. Nos no tin problema, pasobra nos a yega i usa esei tambe den su programa huntu ku nos programa di deporte pa por a trese kosnan dilanti. Shonnan, otro kos ku mi tin pa awe, tin ora tin kos, tin kos fèrfelu, tin, tin mi ta bisa ku eerlijk, tin kos fèrfelu ku bo ta haña hende No por duna un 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 opinion rasonabel ke men di riba hechos. Hende ta rabia pasobra bo ta bisa un kos. Anto e kos ei nos tin ku hopi bia wak bon, pasobra ami ku mi bisa un kos esei ta nifiká lokual ku bo a bisa ta e ko e bèrdat òf ta mi pensamentu òf pensamentu. ku nos a kopia for di un kaminda. Anto e ora ei ta p'esei ayera mi a trese padilanti den pitu i señor Alipio Gulo a a reakshoná kaminda ku lo a bisa nan no a aprobá e lokual ku e e manera ku e schedule a sali ke men di ku e nòmbernan. Anto mi a hasi mi huiswerk, mesora ku Rene a bisa mi wei mainta ku mi por take over p'e, ku mi a hasi mi huiswerk wei mainta mesora, anto mi a pensa, mi a pensa ku lo ta bon pa mi trese algu padilanti, anto esei pa tur hende ta na altura i duna tur hende kuminda ku nan por pensa over di dje, pasobra ku ora bon ora ku nos yega na un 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 resultado hopi bia ta di nos tur konhuntamente nos ta buta e kosnan op rijtje wak unda nos ta sali ken ta tira awa den biña ken ta buta aki ken ta hasi oke e tabata na dado momento e kos ku mi a papia ayera ora mi a haña schedule masha bunita ta tremendo pa mi no ta problema. Pero un kos si ku mi a remarká, dus mi bisa mi ta kontra òf etsetera, ku mi a remarká ku nan ta yama ora ku kampeonato kuminsá, nos ta yama kampeonato 2025, 2026 di FFB, na mitar ora ku bo yega kaya seis ku e seis ekiponan i e sinkunan ku ta sigui ku no a drenta kaya seis, nan yama nan Eredivisie ku Tweede Divisie. Shonnan, ami a bisa ku na mi intuitsie no ta existi ku me kuminsá ku un kampionato, nos tur ta den un pòt, despues na mitar bo ta bisa ami ta Eredivisie, eseinan ta Tweede Divisie. No ta berdad, e no, e no, e no por, e no, ami sa, e no ta dushi serka mi. Anto ta p'esei mi a tres'é padilanti. Anto, kiko mi a hasi e ora ei awe mainta? Mi a duik un tiki, mi sa, mi ta sa tambe, pero mi a, mi a duik un tiki den e sistema di Bèlgika, ku nan ta bisa bo ku Bèlgika ta e úniko pais na mundu ku ta ku ta hunga su kompetisi den un forma di play-off. Paso tur pais ta hunga nan kompetisi, nan ta hunga nan kampionato di di diesocho plug, diesnuebe plug, binti plug, etsetera, tur e timnan, anto bo ta haña esun promé nan ta hunga. Nan ta hunga na kas ku pafó un wega kontra otro, dus e ora ei esun ku kaba promé esei ta e kampion di e pais. Pero Bèlgika a bisa nò, anan sí ta hunga e otro. Anto Bèlgika ta kuminsá tur huntu, ke men di tur e ekiponan ku nan ta dieskuater ekipo na Bèlgika den e den e liga mas haltu di Bèlgika. Nan esa style di Eredivisie. Eredivisie es un La Liga, Primer League, Bundesliga, League One di Francia. Anyhow, bo ta haña ku Bèlgika ta bisa, nos ta bai kuminsá nos kampionato i na mitar kaminda Ora ku esei si, mi ta debe bosnan ku kuantu wega ta wòrdu hungá presis pa mas o ménos 50% di e kampeonato, bo ta haña un te ku seis, nan ta bai hunga pa e Jupiler Pro League pa kampion di België, es disir ku esun ku ta bai Champions League. Ke meni bo ta hunga eigenlijk, uiteindelijk, pa Champions League. Bo ta hunga pa kampion di België, pa bo bai Champions League. I eidenan lo tin mas depende kuantu ekipo di Belgika por bai Champions League. Dus e ora e un te seis nan ta sigui hunga un play-off systeem. Di e number shete te ku number diesdos nan ta hunga pa Jupiler Pro League pa Conference League. Ke men di ta p'esei bo nan ta hunga pa Conference League i nan ta hunga pa. Dus e ora ei nan ta ei ta bai hunga pa Europa manera antes ta tin Europa Cup 1, Europa Cup 2, Europa Cup 3, anto nan ta hunga pa e Europa Cup 2 ku den Europa Cup 3 ku ta e Europa League nan ku ne Conference League ke men di e shete te ku 12 ei. Ke men di ora ku bo ku bo hunga mitar kampionato, dus un te ku seis, eseinan te hunga pa Champions League, pa kampion België, e e laat bisa e pida di esunnan mas mion, e shete te ku 12, eseinan ta hunga pa e Jupiler Pro League Conference Cup ku Europa League. Anto e number 13 ku e number 14, eseinan ta hunga un promotie degradatie wega, dus huntu ku esunnan di dos divishon. Anto einan mi ta bisa tin divishon uno ku divishon dos. Ora ku nan bai hunga promotie degradatie ei, esun ku ta den divishon uno ei, e number 13 ku e number 14, ta bai hunga kontra divishon dos pa promove bai ariba. Anto den divishon dos esun prome ta promove direct, esun prome ta promove direct bai mas alto. Anto e number dos, number tres, mi ta kòrda te number kuater, esei nan ta hunga un na kompetitsie manera nan nan ta bisa, nan ta hunga un promotie degradatie wedstrijd. Boso komprende? Dus asina ei. Anto einan. Mi ke bisa, dos e splikashon ei, mi ke bisa ku na dado momentu na Boneiru nos ta bisa nan ta splits bai den Eredivisie ku Tweede Divisie. No por. No por. Bo mester bai den un nòmber. Bo mira kinan, na Bèlgika nan ta bai di un te ku seis ta bai den Jupiler League for kampioen ku Champions League. Dus esei mester haña un nòmber. Promé seis pa kampion Boneiru, anto esun abou e ta haña e ta bisa pa kampion di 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 sinku, kampion di laga nos bisa di FFB, awor aki e nòmber ta tremendo nos por mantené, pero si bo ke kambia nòmber bo por kambi'é den lokual den hopi otro nòmber pero no divishon, no tuma aina malu pero rei ta. Purba moda di trese e kosnan dilanti segun ya. Por ta mi ta robes si tin mas hende ku ta kontra bo. Bo bèl bisa tambe bo no ta di akuerdo, pasobra pa mi no ta problema pasobra nos ta biba den un lugá demokratiko. Oke. Esei tabata un splikashon di e lokual ka pasa ayera ku mi a lesa e e schedule kaminda Flamingo dia shete di novèmber Flamingo SV Juventus ta sali kontra Arriba Peru. Shonnan dushi hòmber ban wak nos wega bala engrandesé nos weganan. Bon, tin mas resultado ki kaminda ku. Esei tambe mi a haña zuiver zuiver ayera mi no a logra bis'é, pero na Boneiru tin kos bon ta pasando kaminda ku nos ta haña tin un entrenador a sali di un ekipo ku ta lusi bon aña pasá bai otro ekipo ku a lusi yega te final ku ta supkampion. Esei ta Flamingo! Flamingo, SV Atletico Flamingo, nan haña un entrenador nobo y e entrenador nobo aki ta señor Tabon, Tobon, despensa, Tobon. Tobon a pasa di SV Uruguay pa SV Atletico Flamingo, esey djadumingo el a wordo confirma I esei bo ta haña ku e aña aki den e kampionato bo ta haña Flamingo ku Tobon na kabes. Tobon mi ta deseá bo tur klase di éksito ku Flamingo i tambe un bon kampionato i kòrda trese e disiplina totalmente den e ekipo i Tambe el a cambia cu, laga nos bisa, cu Anita, door cu Anita kier a hunga e ta tin leccion, door cu e ta tin leccion el a tuma e ekipo over un rato den campeonato pasa, anto awor aki el a recupera. Dus awor aki e ta bira hungadó tambe. Ke men di bo ta haña ku e tin doló e kabes mas pa bai tene kuenta ku entrenamentu etcetera. Bai e ta bai to bon tin ku buta kos p'e train p'e kore paso Anita ta un gran hungadó di bèrdat bèrdat i ta p'esei diferente biaha e tabata den selekshon di Boneiru. I un hungadó manera Anita lo lo ta un un balor agregá pa Flamingo. Anyhow, Flamingo keda husa bo muchanan, keda husa bo hendenan. Anto esei ta algu masha masha great mes di nan. Ayera mi ta papiando ku un par di hende, anto nos a bisa, mira kon Boneiru ta, mi no, wak, e lokual ku mi ta bisa, mi no sa ku tur ekipo ta riba e mesun liña. Bo ta haña kos ta kuminsá na Boneiru dia shete di novèmber. Pregunta, Tur ekipo ta preparando 100% pa dia shete? Pasobra kòrda shonnan. Ku bo ta kuminsa dia shete, dia sinku ku seis bon por ranka kibra. Bon por lanta kore di punt oost di Boneiru pa punt west di di Boneiru, kore duru hopi, pasobra bo a kima tur tur bo spirnan, bo a kibra nan den bo kurpa, ora bo bai un djadumingu mira ke nada bon por presta. Dus entrenamentu yega na konditsi, yega na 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 un forma pa bo hunga un bala bunita ta sinta na un proseso. Anto e proseso ei ta dura pa hende, pa ekipo, un kantidat di siman, luna, etcetera. Tin hende den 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 un den un luna la kue un konditsi tòp. Tin hende mester dos luna, tin hende mester tres luna, esei ta bai pa kada hende. Ta p'esei boso mester kuminsá fo'i trempan. Awor, ki ta wara nos a sinta wara ora kompetisi ta seka? Esei ta un ko fèrfelu di nos. Ta p'esei e kos ei ta wanta ku nos no ta bira, bo sa, super bon. Nos ta bira bon, kla, no ta bira mas mion. Anto, pasobra nos no ta tuma e kos na serio òf nos no ta dediká tempu segun struktura i spir di un hende su su manera di desaroyá. Anto nos ta nos ta bai kontrali di tur kos, ranka kibra na último ora, kaminda ku bo ta ranka pero bo ta kibra bo mes. Nan ta p'esei ami ta bisa hopi bia kuminsá trempan, kuminsá bou op, pasobra konditsi ku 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 tur e partinan di futbòl e ta un proseso, no un proseso di un siman òf dos dia òf tres dia, ta un proseso un tiki largu, dependé pa ekipo, dependé pa hende. Shonnan, dus Feliciano kore bai, dus Pa nos habri liña pa nos skucha nos hendenan ku e pregunta di e ta ken ki yama e promé hungadó ku a bai ku un selekshon di Boneiru òf di Antias, di Antias. Esei tabata un persona I te ainda e tei, bo mes sa, e ta, e ta bon, e ta bi di dje hopi bon, i mi ta ke sa ta ken esei ta. Shonnan, wak un ratu, mi ta kere ku Feliciano ta yega un bes pa e por habri e liñanan. Anto, di mes, mi tin ku bisa tambe ku mi ku Renny nos ta keda rifa Tantu karchi pa tuma vuurwerk i Renny ku su galiñanan, bo sa galiñanan di wing, anto esei ta buta ku nos ta druk bezig ku esei. Manera mi a bisa bosnan over di Boneiru, Alipio! Kon ta? Ayera bo a duna un pida hopi bon ei kaminda ku mi a gosa e pida ku bo a duna i Esei ta hopi bon. Shonnan, mi tin ku bisa bosnan ku bai bai bek un ratu riba aye, no, ayera mi a bisa esaki, ku taki a. Ami ami bole busk'é. Dus ta aki Frans el a el a kore masha great me. Ya esei ta zeilen anto esei ta zeilen el a manda como se bisa un un komunikado pa nos i mi ke mi ta pidi bosnan manera no habri liña ku bosnan por bèl Pidi, ya, dese'é dun'é pabien i dese'é tur klase di éksito den futuro. Ata otro kos aki, shonnan, nos na Boneiru hopi bia nos a papia di mundial, nos ke bai mundial, pero mira kon nos ta den un mundial kaba. Programa kaminda ku hende ta bisa si ku e mucha ta un un e yu ta un un mucha ku ta hasi masha masha bon mes i sigui dediká tempu mayornan sigui dediká tempu na tur tur nos deportenan i vòlibòl tambe ta morto bo a mira vòlibòl bo tin ku lanta bo tin ku Biba spiritu ya Boneiru ta wòrdu presentá den tur tur nos deportenan. Beisbòl tambe mi ta kere ku ta e ta bon bezig, un Kumar Piar tambe ta bon bezig, esei ta profeshonalmente bezig ke men di laga nos pensa hopi positif over di e partinan aki. I nos na Rincon tambe mi tin ku bisa, ban mira nos muchanan lanta riba, ban hunga un beisbòl bunita, disipliná, yega training pa nos hasi nos kosnan i pa nos tin un pa nos tin talento. Na dado momento mi ke mira den Major League Baseball, bo ta tende esei ta di Boneiru. Rincon, bo mesa lanta riba di tur caminda di Boneiru, bo ta mira den publiek hopi bia e hungadónan, e fanaticonan, nan ta bai wak e weganan cu bandera di nan lugar, San Domingo, Panama, Colombia, Venezuela, Kòrsou. Anto no ke mira tambe e bandera di Boneiru ta waya na dado momento ku den e tribuna kaminda ku nos por bira orguyoso di esei ke men di ban tin ke yama Soliano Eri laga nos sa tambe kon ta sigui ku bo yu den den beisbòl na Merka por ta esei tambe ta algu Ku bo no ta tende mashá di dje, pero Erika yegi manda mi sierto informashonnan kaminda ku e yu ta platform masha masha bon mes. Dus esei ta hopi kos ku tin den deporte i Boneiru mes bin bèk nos ta nos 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 ta bezig ku preparashonnan pa tantu beisbòl, tantu sòftbòl, Tantu volleyball ta deportenan. Ey, nos tin tambe nos judokanan di Rincon, tantu di Playa, nos tin nan di box, di Peter Silberi. Shownan, ban lanta riba, kuminsá move, pasobra nos tin ku bai saka kara di Boneiru. Mi no sa ta den desèmber tin toernooi òf e kos aki e aña aki no tin nada mas te otro aña ku Dios su poder. Anto esei ta nifiká Ku Boneiru lo bai saka kara. Otro nos tin tambe den novèmber nos ta bai tin ku selekshon di Boneiru tambe ta bai hunga ku nos hungadónan di Hulanda ku ta bini, bon no hulandes dirèkt, nan ta bonerianonan ku a lanta ya òf ku a bai na chikitu ku ta platfòrm hopi bon den ekiponan esei tambe mi a trese siman pasá un ratu kaminda ku Esei ta boy encargo di Rulof. Rulof conta ke trainingnan laga nos sa algu caminda cu e muchanan ta bezig pa bay hunga e e wega di di e di como se dice di amistoso den den november cu Dios su poder. E Feliciano bo core bay largo no sabi liña nochi ta awe nochi ta ey. Ok, awel nos por habla liña djis kiko, kuantu minuut? Dos minuut. Bo por bel bisa ban rapido shownan pa hasiele anto si ya ok bon. Sí, nos a haña un telefon un bes, hopi bon. Oyente, bo ta den aire. Lòs'e. Ja. Por ta, mi ta kere ta un hungadó di Real Rincon, ku ta Rui Valentin. Ken? Rui Valentin. Correct el bingo. Ruby Valentin di Real Rincon. Y Ruby Valentin, masha ta con den nomber? Aki ta Frensel. Francis? Marcera. Aha. Si, Frensel Marcera. Oh, Frensel, bo ta ahí si. Bo, bo sa bo hende Real nan bon. Si, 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 si. Ok. Ke men di, bo ta, bo ta gusta vuurwerk si? No, pero mi nieto nan ta tira pa mi. Ay, bon, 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 bon. Tambe, esei tambe ta bon. Ok. Dus nos, nos, nos ta keda den kontakto. Abo ta un de ganadornan di un pakete di bintisinku dòler di Ray Fireworks den desèmber. Ok. E, e pregunta ei, bo tabata sabia òf bo a busk'é? No, mi ta sabio. Ok, hopi bon, hopi bon, hopi bon. Danki, danki. Bo, bo tin Real Rincon Talks na pecho, mi sa. Esei ta bon. Ok, Francis, no ta keda, no ta wak, no por haña un yamada mas wak ku tambe e por sa, pero of esun la gana kaba, of esun di ayera, esun di e fam di e hende hopi konosí na Boneiru. Esei si, esun, si, si, es. Esun de fam di e persona hopi konosí na Boneiru, si no mi ta bis'é awe promé mi sera mi programa. Bon, tin un hende app mi bisa mi, tin un hende app mi bisa mi. E di e fam di e perso, ke men di e fam. Abli? Si, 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 no, ma pero ese, ese app mi apart. Ma pero mi ta ke sa ku tiene. Oyente bo ta den aire. Bon tardi. Finis, como bai? Bon. E nomber djayera ta Dante Sili. Ta ken? Dante Sili. Korekto, korekto el bingo ruman, korekto el bingo. Sili. Nos a kòrda riba Arthur Sili. Ta p'esei Arthur a bèl mi mesora bisa mi, Rey, bo bo a mira e gai ku a haña kachi kòrda, sorry, geel. Ta ken ken su fam ta? Mi sa ku ta Arthur ta su tio òf mi sa. Mi sa ora Arthur a pasa ban di Trinidad nan ta bay ku nai wak kiko ta kiko. El a laga un sili patras. Arturo, ok, e ora ei mi ta nota bo nòmber tambe. Ta ken mi tin honor? Reagan Tichi. Ah, ah, Eric. Sè. Ok. Bo tin un kaba to? Bo laga. Ah, awor ke di dos. Sè, sè, sè. Ok, bon, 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 bon. Ok, e ora ei, nos a keda asina ei, bo nòmber ta notá aki, bo mes sa, mas den desèmber nos a tuma kontakto ku otro. Bon? Ok, danki. Reagan, Asina nos a yega tambe na final di nos programa. Mi ta spera ku e splikashonnan i e lokualnan ku mi a trese padilanti ta na akuerdo di tur hende. Tur hende ta pensa over di tur lokualnan ku mi a bisa i mi ta yama asina ki pasa un felis tardi. Te mañan ku Dios ke. Ku Renny Winklaar. Sí, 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 ora di come, o miras, o miras t'ei pa bo, o miras ta presenta bo e platonan awe galiña stobá, bon. Bonchi kòrá, tambe nan tin mac cheese, amo dushi amo, ta bo ta haña sea tur e kos aki sea aros blanku, aros moro, batata fresku asá, batata fresku halá, batata fresku machiká, anto machiká huntu ku e spinasia ku bèrdè ya ku ta duna bo forsa rumannan, tambe bo ta haña e bèrdura herebé, salada bèrdè, tambe tin galiña. Pork chop y lomito hasá. Tur esakinan bo por haña serka Omiras i bo por yama Omiras na shete ochenta binti ocho ochenta ke men di pa bo bestel bo kuminda i tambe nan tin e sistema di transport di delivery anto bo ta yama EAA Transport kaminda ku nan number di telefon ta plus sinku dos bia nuebe shete nuebe seis dos shete nuebe seis dos 28 26 dus shete nuebe seis 28 26 einan bo ta yama pidi nan i nan ta delivery te kaminda ku bo ta i kòrda bon shonnan e parti transporte ei bo tin ku kubrié bo tin ku pag'é pasobra nada no ta por nada awendia. Hesus sea nos tin problema ku webu no ta bèrdat e kos ei a wòrdu solushoná masha dia. Punta Blanco Chicken Farm, Wing Webu, esei e ta ofresé bo tres galiña pa solamente dies dòler. Wing a bisa kòrda sostené empresanan lokal. Ta p'esei bo tin ku kumpra bo galiña, bo tin ku kumpra bo webunan serka Wing. Wing bo por logr'é na number di telefòn tres bia shete sinkuenta diesdos, shete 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 sinkuenta diesdos. Nos tin tambe huntu ku nos Onderlinge hulp. Onderlinge hulp ta ofresé bo un seguro di bida kaminda ku personal, kaminda ku bo por sa tur kos, bo ta skohe pa nan, bo ta skohe bo pakete, bo por yama nan na numero di telefon shete diesshete 52 91. Kòrda bon shonnan. Nos troba mamai, nos troba papai, nos troba kasá, nos troba yun hende den ora ku bo sera bo wowo. Ora bo sera bo wowo, bo mes a sòru pa ora bo wowo ta abrí, bo a sòru pa tur tur kos huntu ku Onderlinge Hulp. Onderlinge Hulp ta sòru pa tur kos nèchi pa bo. Hey, Obersi Groep Bonaire, nan ta situá na Kaya Grandi. Nan telefon ta shete djeshete 87 41 i nan ta ofresé bo tur tipo di kopí. Tambe nan ta ofresé bo kualke kualke A-vier, potrèt, tur esakinan nan por hasi nan grandi, nan por hasi nan chikitu den forma di A-vier, A-vijf, A-drie, tur bo por hasi. Anto esei ta nifiká tambe ku nan por drecha bo mapa di kas. Nan por platsifiseer tur bo tesis, tur bo kosnan ku bo ke hasi. Esei nan ta keda riba Kaya Grandi i nan number telefon Kaya Grandi shete dos i nan number telefon ta shete diesshete 87 41. Mi container a keda pegá, bo container a keda pegá, nos container keda pegá. Na unda esei ta interesá nos yun? Pero un kos sí mi sa ku mi tin ku pidi i mesora yama Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria 12, kaminda ku nan number telefon ta shete 17 6502. Nan ta yuda bo trese bo karga te Boneiru riba waf shonnan e e nos tin tambe huntu ku nos Flamingo Heavy Equipment di Robby Soliana i Willy. Ta ofresé bo 24 ora di dia for di shetor te den oranan lat di anochi di djaluna pa djadumingu. Nan servisio pa chupa beerput esta bon. Mira ken tin problema, awa ta kai ko ta yena nan ta hal'é buta hasié limpi limpi pa bo. I tambe ta nan ta laba bakinan grandi. Nan ta duna servisio di loader, bobcat, Vacuum truck, backhoe, bulldozer, yama nan! Yama nan na numero telefon shete ocho seis, 25 55, shete ocho sinku, 37 sero tres, shete shen, sero seis kua, shete nuebe. Dus bo ta yama nan shete shen seis kuater shete nuebe shona. Hey! Ata telefon a daña. Telefon a bir su pantaya bira skur. El a haña aki manera un kai spenrá riba dje yen kras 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 kras. Mira aki shonnan skeur skeur aki. No ta problema shonnan. Ta p'esei bo tin iFix Technology. iFix Technology nan ta situá riba hanchi di Ambuana kaminda ku nan ta ofresé bo mar tur marka di telefon, iPad, nan ta drecha tur tipo di telefon pa bo. Kliko. Laba bentana, glas, onderhoud veld di yerba artifisial. Nan ta limpia den ofisina. Nan tin klap kapploeg pa limpia kantu di kaminda, mashin di limpia kolkenzuiger. Tambe nan ta limpia outo. Nan ta importá tambe Produktonan pa hasi hole dushi shownan tur kaminda, den kurá, den kas, den outo. Nan tin e produktonan dushi asina ki kaminda ku bo por haña nan na Kaya Pos di Hala 22, esei ta na Belnem. Bo por yama nan na number di telefon 795 33. Anto shownan tende ki Ku bo ke hasi shelu bira kla, bo ke mira tur kos, bo ke mira tur koló, blou, bèrdè, kòrá, ros, tur e kolónan ei den haltu no, bo tin ku yama Rey Fireworks. Rey Fireworks ta ofresé bo show di vürwèrk. Kòrda bo tin ku yama Rey shete siman promé ku e dia di aktividat pa asina nos traha nos pèrmitnan, saka tur nos papelnan Nechi nechi, ligal ligal, pa no tin yun problema, anto esey bo ta haci esey ka Rey Fireworks, su numero di telefon ta shete ocho sinku nuebe tres seis sero nuebe shete nuebe sinku sero tres setenta. Ku bo tende tiru den na Boneiru den nochi djesosor unor ora ku bo kere bo ta na Medio Oriente no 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 bo no ta na Medio Oriente ta Rey Fireworks ta zona su tironan shonan masha masha danki i te mañan ku Dios su poder. Peter Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom sinku. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Corona. Si bo mester tambe chup pa bo tirenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita sinku D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795, 49, 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrna di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shetori mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na shete ochenta, 28 ochenta. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monsignor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na shete diesshete, 38 45 òf shete diesshete, 38 48, tambe na selular 796, 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid seis, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente shete diesshete, 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford, mi ta recomenda bo pasa wak modelnan nobo nobo cu a caba di yega. No lubida cu Ford Rangers tambe tin e caya domina. No y no papia mes di e Ford Ranger rond Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger i Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe di Hyundai pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi modèl tin e Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, Pump Station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo parti rent. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabai, cabritu, carné, baca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pauwis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda ya tobaco. Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Cruz. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momento ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòs na beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake i seafood, Johnny Cake i karkó, Johnny Cake ku rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitar i ocho di mainta. I riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Mijn naam is Joost Eertmans. Ik ben de politiek ingerold met Pim Fortuyn. Zijn politiek van zeg waar het op staat en doen wat je zegt is mijn drijfveer. In de Tweede Kamer heb ik resultaten geboekt op migratie, veiligheid en welvaart. Ja, 21 is een stevige, maar fatsoenlijk rechtse partij. Altijd gericht op samenwerking en resultaat. Op 29 oktober gaat u weer stemmen. Stem dan Ja 21. De juiste aanpak voor Nederland. Maduro en Curiels Bank Bonaire te lansa un proseso fásil i grátis pa remplasá bo tarheta di débito òf krédito ku ta deteriorá. Bo por hasi esaki via MCB Mobile Banking app, contact center òf bishitá personalmente un branch. Bo tarheta bieu ta keda aktivo durante e proseso i e nobo lo aktivá ora bo risibié. E kampaña ta dura te ku 28 di febrüari 2026. Asina MCB por sigui garantisá bo siguridat i servisio di konfiansa. Pa mas informashon yama 715 5520 òf bishitá mcbbonaire.com. Meinta media, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi y chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente, bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa fecha mars 21 di october. By the way, nos a cay papia si awe tabata normal, awe ta dia Antia. Nan ta dia cu ta kibra Antia. 21 di october noventa y. Cu kisas por a bira pais un dia. Un dia. Oyente, nos ta bay discuti esey. Ni esey a data nunca. Awe nos tin como invitadonan e delegacion di Global Entrepreneurship, toch? Cu ta preparando pa nan Global Entrepreneur Week, cu ta normalmente den luna di november. Seca mi Amelia Pitanella, acompaña cu mi amigo Twee Boom. Bon tardi, bon bini seca nos. Bon tardi nochi, hopi danki cu nos por ta presente seca bo. What's cooking in the kitchen? Ok, bo a caba di introduci nos como un siman. En nos tin bon noticia, nos programanan a hancha y nos ta bay un futuro Amplia. luna. Si. Amplia. Si. Ok. Se la bira mas, Mas hopi. mas wet. Si. Rek. Si. Dos, un luna completo. Ke bo sa mira mira tempo di Rincon. Dia di Rincon. Si. Ke bo ta cuminsa, e te luna di november si ta keda. Den e luna di november, pero nos tin algun preliminar. No, mi ta comprende, si. Den luna di november ta e luna di General of Global Entrepreneurship. Si. Bon, atrobe, what's cooking? Esun prome cookie, kiko mas, kiko mas tin na wea, na stoof? Nos tin topico otro, nos tin algun hobennan cu ta bay bira nos orador, dus nos no tin orador di pafó. Ok. Dus nos ta usando nos Talentonan local. young Ku lo hiba e banner i e mensahe pa henter nos pueblo. Ok, dus ta un un choice konsiente pa no trese orador afó òf ta un un aanpak nobo, un maneho nobo? Pasobra e ketu bai ta global. Si, si, ketu bai ta global. E tabata un choice pa skohe un hende pa bira nos ambassador. Tambe nos a skohe pa wak algun baluartenan mes di nos islanan ku lo por yuda ku algu tambe. En nos ta ke tòg un orador di pafó, pero e reakshon tabata un tiki slow, dus e nos a bai un otro manera. Ok. Tòg E global entrepreneurship ta un kos ku a bin ta kresiendo, dus dai pone bai globally. Ke tu bai e entusiasmo si t'ei pa henter e idea? Sí, ke tu bai e entusiasmo t'ei. Un dje kosnan ku nos ta haña hopi importante ta pa e hende òf nos hendenan bai dilanti. En un di e maneranan di bai dilanti ta enseñansa. Dus semper mi tabata soña, dus mi tin tres soño grandi pa Global, ku ora nos habri e siman e ondernemersnan, e empresarionan ta bisa bo sa esakinan nos tin pa henter e luna, esakinan ta lokual ku nos ke ofresé na Boneiru. Esei ta uno. E di dos kos ku mi tabata ke ta ku bo por haña un universidat ku bo por tag team kuné en e lo por duna algun kursonan ku bo por bai sertifisé tambe ofishalmente. Nou, esei nos a logra hasi. En e di tres kos ku mi tabata haña interesante ta pa mas hende kuminsá partisipá di nan mes i nan mira ku E ta algu bon pa bo por duna bek na bo pais i bisa bo sa, Ami a kuminsá asina, wèliswaar mi por duna bo un man pa nos bai huntu. Dus esei mi ta mirando kambio den esei tambe. Ok. Mi ta bai seka mi amigo te bo abo tambe ta observ'é komo un partisipante aktivo, bo ta bo ta yuda den organisashon etcetera. Bo ta sinti ku na Boneiru e e natural di bo mes personal mi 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 sa ku ta tin éksito. Bo ta sinti ku e ta kontribuyendo na lanta un otro tipo di mindset na nos isla riba nos isla? Sigur sigur. E inisiativanan ku ta bini di e e grupo di Global Entrepreneurship Network na Boneiru souiso ta duna habri porta i baha e drèmpel di e soño pa realidat. Dus e aña aki mi ta hopi entusiasmá pasobra en bèrdat nos a disidí di konsientemente purba di tene hopi di nos charlanan na paviamentu den un forma kaminda ku Juni, José ku Felipe por tin e trankilidat di bisa, ey, mi tambe ke partisipá. Versus di si tin un siman ku ta hopi na ingles, anto por ta tin un drèmpel di por ta mi Idioma, barera di idioma. Korekto. Ok. Dus esei bo ta mira si ke mindset ta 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 bòltu poko poko riba nos isla. Un pia un pia, pero ta bai den bon direkshon si. Ok. I esei bo a bisa tambe e forsa su tras, lòs di loke bosan ta hasi riba e nivel ei, ta Eigenlijk e fundeshi enseñansa. Sí, enseñansa ta e fundeshi. En ki nos ta bai hasi e aña aki ku e parti di enseñansa? Nos ta tag team ku e University of Peace. Nos ta bini ku tres masterclass ku nos ta kuminsá kuné dia dies, dia diesdos i dieskuater di novèmber. En e ora ei e masterclassnan ta wordu duná riba e tópiko ku nos tin pa e aña aki. Ba benta un nòmber, University of Peace, mi sa ta kua esei. University of Peace ta na Costa Rica en naturalmente el a, bo ta tende e nòmber kaba, el a wòrdu set up pa e parti ku bo tin, obvio bo tin guera, bo tin kosnan en atraves di enseñansa bo por mustra Kon bo por yega na un manera pa bo por tin pas? Ta bon bo splika na Costa Rica ta un dje un dje paisnan independiente den Latinoamerica ku no tin ehersito. E ta uniko ku no tin ni un solda no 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 si oke ke Dus e e universidat ta gepast? E ta si na na henter e sistema ke tin nan. Oke e ora ei e e pero nan tambe ta konsentra e pone un tiki brutu. Hasi empresario crea pas, ser empresario crea pas, e tin un link. Si bo tin, si bo tin un exito como empresario ta nifica, tin hende ta bisa no, net empresario ta sali, sali bay cut throat policy, mercado ta liber, si bo no por wanta jungle, the law of the jungle, esun cu ta sobrevivi ta keda, otro ta muri. Pero tin un link si cu si bo tin un succesful empresario of empresariado, Ku bo tin un hopi chèns ku un lugá asina ta desaroyá harmonioso? Si un hende akinan bin bisa mi, mi tin un idea, promé kos ta sali for di nan boka, señora ta want'é pa señora si. Si, bo komo dico. Si, ok. Laga mi bisa ki ama mira pafó di Boneiru. Ora nos bai e parti mundialmente e kongresonan di Global Entrepreneurship Week, Of e congresonan pa camina bo por netwerk. Mi no ta mira niun hende bisa bo ey no mishi cu mi cosnan, mind your own business. Keda leu fo'i mi. E, no, esei ta di mi. Wak un ratu, keda. No tin e kosnan ei. Tur hende ke kompartí ku bo, puntra bo, Share. ei, bo ta interesá den e lokual ku ami tin? Ki abo tin pa bo duna mi? Tin hende ta bin bisa bo, mi, mi ke tin kontakto ku bo físikamente pa nos wak kon nos por traha huntu. Dus hende ta habrí en nan ta hasié por nada, eh. En aki nos ta blou, ya, si bo no tin esei bo no ta konta. Pero por ta bo tin ideanan, bo tin know-how ku bo por drag bij, pero no ta habrí p'e kos ei. Dus mi ta eens ku bo tin e parti Ku bo por krea friendship, etcetera. Juist. Dus eerst relatie, dan de prestatie. Sí, korekto. Bisando, e ta bisa esei tambe e berdad. El a usa un terminologia hopi cu a hala mi atencion mesora. Ta parse manera pa bo ta empresario bo mester tin cen. And that's no ta berdad. No, no ta e caso. Bayendo bek riba un punto cu bo bisa awor ei, en berdad bo ta ripara cu nos hendenan tin un idea di ser emprendedor, dus ser entrepreneur, tin un connotacion negativo cune. Pasobra ora cu bo bira Empresario bo ta bira hebberig, mi ke, mi ke, mi ke mas, mas, mas enzovoorts. Esei no ta e kaso. En berdad, tin varios empresario ku ta asina konsentrá den sèn, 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 anto toevallig nan por tin hopi sèn, anto ta mustra manera ku esaki ta ehèmpel pa bo ta un un entrepreneur. Pero esei no ta e kaso. Full e idea pa ta entrepreneur ta buska solushon pa problemanan ku tin. Anto. E organisashon ta un organisashon hopi selfless, yuda mi ku e palabra na papiamentu, dus hopi no egoista ku ta purba di duna bèk na eduká i motivá otronan pa sa ku esaki tambe ta un opshon. Esaki tambe ta un opshon ku bo por para riba bo kurpa, bo por para riba bo pianan i mañan ku Dios ke bo tambe por duna bèk i yuda otro den komunidat. Ke men pa bo ser empresario ke men riku, bira riku. Lo ta leuk, dus e ta bin erbij, pero E no mester ta for di un mindset ku mi tin ku bira riku pa mi, anto mi ta sera mi mi tranke, anto ta ami ku mi kas grandi, anto tur sobra hende su kuenta. I asta e bo por bisa, si bo usa e mindset ei asta e por bira bo frakaso, pasobra bo ta lubida the human part. Korekto. Pasobra si mi, ki felis mi ta mi so ku mi so den mi kurá ku mi manshon grandi. Dus pa ami persoonlijk anto pa papiando pa e organisashon tambe ta un organisashon ku ta duna bek. Dus ami graag lo ke tin hopi sero den mi banko. Pero ki mi so ta bay enjoy di dje ta hasi. Dus mas tantu nos por duna bek mas felis e ta hasi nos komo organisashon. Pero si mi por hak aan riba lokual mi kolega bisa, nos a krea e Business Hall of Fame ku ideanan ku abo ku Karel Visser a duna nos. Nos a bai kas bai tras Tras dje, si. En e Business Hall of Fame un dje kriterianan pa bo pasa pas pa bo por wordu nominá ta ku bo mester ta un entiteit ku ta duna bèk literalmente na Boneiru. Dikon? Paso. Ta na Boneiru bo build up. Si, pero parti di ta entrepreneur ta sirbi. Bo mester por sirbi bo sernan, bo hendenan, bo bisiñanan, bo mester por sirbi nan. Si bo no ta sirbi ya dei, bo no ta bai yendo niun kaminda. Ta eke, eke, eke en de rest mag flikker. El a bisa tambe, wak, tin sierto konseptonan tradishonal. Un ehèmpel, mi bo mi por bisa dis peripita. Mi ta manera mi ta bende shimi. Mi ta un empresario pasobra mi ta bende kèts. Pero el a el a usa un palabra, ser empresario ta tambe buska solushon. Sí. Pa problemanan. Correcto. Ta enteramente un otro, otro, ami ta bisa otro scope. E un otro manera di pensa, pero si mi ta bende shimis pasobra hende mester shimis pa bisti. Of mi ta bende kes pasobra muchanan ta bai skol nan mester kes nan pia. Mi ta soluciona un problema ku tin. Ok, dus ok, bo ta yena un necesidad. Correcto. Si mi tabata den, no ku mi ta, pero si mi tabata den gobierno, hopi di problemanan ku bo tin, Ami lo buska partnersnan den e empresanan ku ta fit e narrative. Dus bo tin problema ku Selibon, buska esnan ku ta den e stramin ei, puntra nan opinion, puntra e hendenan di skol. Ami ta haña komo pais por ta Town hall ta interesante pa bo tin pa e hendenan kada bia por duna bo un tiki cosa, hey, esaki ta e contours, guia segun esei. Ama bisa semper un piramide bo ta cuminsa cu su foundation no cu su top. Su su forsa den su si su forsa den su foundation. En ya den bijbel tin e cosnan ey tambe. Dus eigenlijk nos tin tur cos pa nos logra. Komo entrepreneur. Anto bira eksitoso. Sigur. Ok. Ok, ban ban poko poko den e preliminario bo di ta un bo a duna un kaba awor no? Dies, diesdos ku dieskuater. Si. Pero mi bo ta kuminsá mas trempaina òf ta dies ku diesdos e ta start? Nos kuminsá djadumingu awor aki. Oh djadumingu, bueno kri start. En djadumingu awor aki nos tin Bon Bini na nos kas. En Bon Bini na nos kas su edishon lo ta Entrepreneur. Bo tin bo tin chèns pa gana un startpakket komo empresario òf startende ondernemer. E ta wòrdu sostené dor di Kamer van Koophandel i Qredits. En e nos tambe no por keda tera, nos tambe ta sòru pa sostené ku bo por wòrdu invitá na un di nos eventonan ku eigenlijk ta kosta bo sèn, bo por partisipá por nada. Ok, pero esei ta esei ta e apertura di laga nos yam'é de de munt. Nos ta yam'é un go to, dus kaminda na e e e siman. Ok, Nos ta focus riba e siman alsnog, pero bo tin un kaminda ku bo ta un Mi ta pad komprendé. ku bo ta kana, Un roadmap. i na e pad ei bo Un road tin un kosnan. roadmap? Sí. Ok, pero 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 e e e sui ta E ta di sponsor door di Kamer van Koophandel y y Qredits. E e regalo. E regalo, e regalo. En e di bon bini na nos cas ta sponsor e Evento, edicion si. Entrepreneur. Anto unda ta tuma lugar kiko kiko. E ta e ta e ta riba Life 99 segun mi Ah. Flamingo TV. Ah riba riba. Dus e ta riba e rednan social. Riba e rednan social. Anto ami cu tin cu ke participa mi por participa subiendo e red social. Si. Pero ki e ta enserá? E ta bai papia over di empresa, kiko ta, ki ta importante, ki ta relevante pa bo por hasi. Dus e ta un vlog. Ok. En e ora di e vlog e hende ta splika bo su punto di bista of por ta algu ku el a tende of algu ku e ke bo sa verifiká en e ora e ta kompartí esei ku bo. No kompartí bo. Dus e ora di, pero e ta interactive? E ta interactivo E of? edishon no a sali ainda, dus mi por bai mas profundo. Ma comprende. Sí. Ma no ma keda ta ku hende por yama, diskutí, no. En No principio no, kuminsá. ok. No kuminsá. Kuminsá no. Ok, dus e ora esei ta e start off. Correcto. Ki ta e pasó ora despues? Despues di esei nos tin e parti ku nos lo tin podcast. E lo por konta un tiki over di dje. Nan a wòrdu grabá for e aña pasá, dus nan ta. On the ball. Dus nos a den den e spiritu di Global Entrepreneurship Network tin diferente plataforma ku bo por apoyá e mundu di empresario durante di henter aña. Anto ku e idea ei nos a disidí di ban lanta un podcast kaminda nos por tin invitadonan di empresarionan eksitoso riba e isla, anto nos ta hiba e kombersashon di kon nan a kuminsá for di komienso te ku kon ta bini nan ta awor aki. Anto nos tin dos invitado den nos promé dos edishonnan, kual unu ta Ruwensly Ster, ku ta e meneer di Star Lemon ku ta bende awa lamunchi. Anto nos tin señor Ruwen Trinidad ku ta di Valid Experience ku ta hasi outdoor training. Anto ku nan dos nos ta bai hiba un kombersashon Di unda nan a kuminsá for unda e soño a bini, anto te kaminda ku nan ta awor kende tur nan nan turbulensianan ku nan a mak mei. Dus tur e retonan ku nan. Korekto, tur e retonan ku nan mester a mak mei. Anto kiko esei ta yuda kuné? Abo ku ta esun ku ta wak por haña Inspirashon. inspirashon, pero tambe ehèmpelnan di bida ku bisa, ey, si e a pasa den esei anto el a pasa over di dje, lokual mi ta pasando den dje awor aki tambe ta posibel. Of ta yaña. Korekto. Korekto. E dos personanan ku el a kaba di menshoná Sí. tabata nominá i a gana den e Business Hall of Fame. Sí. Pueblo gusta nan servisionan. Sí. Dus esei ta unu, ta pueblo mes a vota nan. E di dos ta nan ta hóben. Dus nos ta purba di no papia e hobentut ta importante, nos ta purba di mustr'é i laga bo tèst'é i disidí Si e pad ei ta algu pa bo, pa bo por kana mei ku nan, skucha i siña i wòrdu inspirá pa bo mes tra bo pad. Si ke bo sa ta purba pa kontagiá mas tantu hende hóben posibel pa drenta den e mundu ei i mustra ku e ta un mundu ku ta eksitoso, e tin oreta, bo por desaroyá optimal bo talento i bo potensialnan ku tin, bo soño eigenlijk, den un palabra, den un palabra ta kla. Oké, despues di podcast? Despues di e podcastnan. Nos ta bai pa e siman, dus e eigenlijk e roadmap ta eigenlijk online. ku ya den social media. Sí. En despues nos siman ta kuminsá. Ma komo digo? Ora nos siman kuminsá eigenlijk nos ta sòru pa e hendenan òf e negoshinan ku partisipá den e masterclass nan por haña un lunch pero tambe lo tin un orador presensial, es esaki ta algu èkstra, ku ta duna nan algun tips over di social media i AI. Nan lo haña nan sertifikat ku nan a volg e masterclass i abou chikitu skibí ku si bo ke sertifisere bo nos ta verwijs bo na e parti di University of BC. Ok, enton nan ta evalu'é i duna bo un stempel a bisa ku na mi a Nan lo mester. evalu'é en e ora ei bisa bo kiko mas tin ku hasi of Ah, kiko bo bo precies. bo bo ke hasi, ok. Si. Mi ta mira atrobe e tema di AI ta boli mi ariba. Ta bole bini dilanti. Ke tu bai e destroi ki di ma lesu ku bole spanta un hende di ta sinku sinku funshon solo ke ta eksisti bo ami no tin funshon mas pero el a bisa ta sinku funshon solo ke ta eksisti riba merkado laboral mi ke mi ke bai asina dip den dje pero asina duro e kos ta bai ke ta bai. Ami no ta mira e kambionan dje duro ei ainda, pero e e kambionan t'ei si, dus nan ta presente. Mi ta kòrda aña pasá rònt di e tempu ainda bo no ta tin e Meta AI na bo WhatsApp. Ya, dus awor bo tin e si, dus bo por search den bo WhatsApp gewoon en bes di bisa, ah, laga mi bai habri internet bai buska e e chat GTP of e otro chat GTP ta un di esnan mas grandi pero awor nan hinka e meta AI mi mester bisa traduci otro si dus esai mi ta ripara si en ami no ta us'e pa e replase mi mi ta us'e como un tool dus manera e ta mi ta lag'e enhance en tin bia Mi gusta e mes mi ta Dus mi ta purba zoveel mogelijk hasi e schrijfwerk, hasi e anotashon tur kos mi mes en kaminda por mi ta laga e enhance Ok. yori. Dus e mas e prome masterclass e ta bai de over social media tambe entre tanto. Si. Ok. Dus paso e masterclass ta pa e negoshante dus eigenlijk E programa ta pa e negoshinan of e hendenan ku tin negoshi, pero si e negoshi no pasa nada, bon ta bayendo niun kaminda. Si e mayor no por nutri su yu, bon ta bayendo niun kaminda. Si skol no ta yuda bis'e hey, bo tin dos pia, bo tin dos eskoho, tampoko bon ta bayendo nada. Dus bo tin ku purba align tur Pa bo pusha den e direkshon ku bo ta haña ku nos por bai komo isla. Ok. En. Awor e nan e nan e nan a bini e e e e baimento di nos komo isla ei e mester ta un pre bo sa maske bo ta paga bo tin prepaid telefòn entonces e ta un pre prevision of un build construction vision keda. Bon pregunta. Por ta mi colega ke contesta prome eri mi ta haña di. Pa mi mi agrega riba locual cu Amelia a responde bo wor. Bo pregunta tabata ta specificamente over di AI ta djeli y ta bay. Mi ta kere e punto di bista aki na e mes aki nos tin tres diferente generacion. Pa nochi pa bisa pero ami no tin funcion. Amelia ta bisa mi ta usa de bes en cuando. Ami ta atras. Pero mi mes ta ripara cu si mi no catch up Mi ta baña mi ku un problema. Anto e generashonnan ku ta bini despues di mi, nan tin ku tuma akshon den eduká nan mes riba AI, anto forma parti di dje. Pasobra si bo no forma parti di dje, e ta bai laga bo soldadnan ku mañana ku Dios ke bèrdat. Bo ta afó. Bo ta afó. Dus pa bin bèk riba e e tema. Ok, pero promé ku bo sigui e ta bon, e ta bon si bo apresiá ku bo hasi e kadena. Ken tin ku yuda e generashon ta riba bo? E mes tin ku busk'é, skol tin ku mester ta un parti di kuríkulo, kon kon kon. Dus aktualmente nos ta hasi nos bèst. Sí. So nos ke purba di duna zowel nos generashon, di Amelia, di mi, esun ku ta siguiente, tene na kuenta e tendo e no ta bai, anto e ta bin hopi duru. Dus e kambionan aki ta bini hopi duru. Ideal lo ta, bèrdat, ku mañan ku Dios ke tiki tiki e edukashon aki ta bini for di nos enseñansa. Entonces ki ta pasando awor aki? E dor ku ta algu asina nobo, e hubentut ta mir'el komo un uitweg fásil. Dus en bes di mi bai lesa e buki, mi ta puntra kiko ta bisa, e ta bisa mi. Sí. Pero esei ta hasi ami awor ménos inteligente pasobra mi no a bai lesa, awor mi no sa e literatura, mi no tin e woordenskat enzovoorts. Bo tin ku eduká bo mes zodanig ku e mester por yuda bo manera un hèrmènt, pero no ke tin hasi trabou pa bo pasobra mañana ku Dios ke bo no por lesa. No si bo no por lesa bo no por stel bo kuminda, anto bo por konta, bo por paga. Ma segun mi m'a ripar'é ku un biseña ta di mi kaba. Ku mi kier sa ku bo mira e poesia mi ta rubes, ku e ta e ta kue kos ei pero e ta kue un buki lesa kisas. Korekto. Anto pa e piano di mi propio generashon mi mes no gusta lesa. Pero si e kos bira mas fásil awor, mi ta fòrsa mi mes lesa pasobra mi ta konsiente ku lesamentu ta bon. Pero mi no a haña el intrinsiek ora ku mi tabata hóben. Maske mi mayornan a purba mashá. Pero e tentashon di wak Ke ta un televishon. menasa real, laga mi pone, mi sa ku mi ta pone muchu eksagerá. E ta un menasa di tal forma ku en bes di hasiende sabia ta hasiende bobo. Na eskoho. Na eskoho. Ke mi ta p'esei, atrobe, parti dje programa di kual ku mi a bisitá van eduká bo mes. Ta p'esei nos tambe tin ku buska moda di hinkia den nos programanan. Anto mas i mas abo eduká bo mes kon bo hasi uso di dje, bira parti di dje. Mas inteligente bo tambe ta keda. Pero en berdad, si mi haña tur cos wordo haci pa mi, mi ta wordo malcria. Sí, te Anto e mañana cu Dios ke mi mes no por haci nada. Mi ta mester cushi di mama, mi ta premira e ta e ta haci huevo pa mi. Te na ora cu mi coriente, anto bo bo mi bo come. Problema, si. Ya, es corecto, si. Te ora por ta bon tin coriente. Ok, ora la ke, pero bo por bin bek riba esun cu no mi taba puntra bo. Bo por ripiti e pregunta? Esun tabata cu ta un prevision. E ta existi, nos ta werk bai na dje of ta nos ta construyendo? No, tur dos. Kemey nos tin ku tene man i langzamerhand tanten ku e desaroyo ta bayendo nos tin ku traha huntu kuné. So bo no por para warda e kaminda wòrdu asfaltá pa bo disi bo ta kuminsá kana, pasobra e ta bai laga bo. Dus e ta un kombinashon ku nos tin ku sigui andando huntu kuné, pero e ta un un vishon ku ta kanando en ta kambiando tur dia di nobo. Tur dia e ta e ta dinámiko. E ta dinámiko, e ta keda desaroyá. Oké. Bo ta bay bisa algu di? Sí, mi ta ke agregá riba e punto di e telefon i AI. Wak, ami por imaginá mi ku mi ta lanta awe kome kasbal. No kuantu mi gust'é, kome henter di awe, Come henter dia mañan, come despues mañan, otro mañan, bo ta frustra. Sí. Dus tur cos tin un balance den bida. Si bo stop di lesa, bo ta bira bobo. Paso bo mes no ta bezig cu bo mes desaroyo. Ta otro hende ta dicidi con abo ta desaroya. Mi sa cu ta, ta, bo sa bisa mi, mi a wak un pelicula. Kaminda un hende ta hür un kas, anto e drenta e kas, e kas e ta parti parti AI. Mi sa boso nan konosé e pelikula ei. Mi tin imaginá mi tin vários. Sí, e televishon ta sende, e shon ta puntra bo ta kla pa bebe lechi, pa baña. E shon ta pruba kompleto pasobra el a hür e kas pa bai biba, loke e kas ta helemaal ge-AI-d, laga mi pone asina. E no ta bai muchu leu nochi. Ora bo bai Kòrsou siguiente bia, tin un lugá di ijskrim nèt ora bo sali for e vertrekhal. E lugá ei mes tin un digital waiter. Bon, mi a mira esunnan di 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 mira mi McDonald ku ku hamburgernan, pero bo mester bo ta pidi bo kos. Korekto. Pero esei ta un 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 tool ku ta hopi handig, anto bo mes ta para bo ta pidi bo ta paga, anto e rei bo a remplasá un kahera. I bo a remplasá fout tambe. Pasobra bo mi sa eksaktamente ki mi ke, e ta wòrdu proveé. Esaki e waiter ta bin trese na mesa bo? Dus e te ainda e dama ta bin tuma bo pedido, e ta tum'ele, eventualmente e ta pone su su e pedido riba un makutu, e robot e ta kore bini, e ta bisa bo, hey, bon tardi, nos a bin trese bo kuminda pa bo. Anto bo ta kuele, anto despues bo ta mira danki, anto bo ta bai bek su luga. Anto di paga, bo paga adelantá. No, bo ta paga bek ke ta bai na na kaha. Sinembargo, esei ta un ehèmpel chikitu, no muchu leu for e kas, kon e desaroyo ta real. Sí, sí. Un ehèmpel masha chikitu mes. Pasobra mañan ku Dios ke, e mes por kubrele, e mes por limpia bo mesa tambe, e mes por pikiele. Nos tin ku ta konsiente ku e no ta algu leu. I bo no por want'é mas. Bo no por want'é. Eduká bo mes. Desaroyá bo mes huntu kuné, pasobra si no abo i bo generashonnan despues ta kai atras. Bo ta e nama bo le puntra e pregunta kardinal, kiko ròl skol tin ku hasi? Pasobra e mucha ku bo saka e bisa e ta kueda easy way, e ta lesa e buki, e ta tende e frou, e ta bai kas e ta puntra tene, bisa mi ki steo echi ta ta. Wak, skol mester traha huntu ku e mayor. Bo mester anima e mayor pa e hoben lesa. Dus mesun kos ku e famia. ta kome huntu, e tin ku hasi algun spèl huntu, e tin ku lesa huntu òf bisa, ey, m'a lesa tal kos, bo tambe a lesa e kon maye. Dus, Pero, Amelia, kompartí. no En rabia, awor no rabia te skol interrumpí, pero tambe. bo ta papia masha easy, pero e mayor ku tin ku eduká e yu, es la bisa e meneer Tweeboom ku tin eduká su generashon, e sa na dia. Pero ta p'esei A pa bo manda bo mi yega eduká mi awor bisa bo ta na. puntra mi trikinan. Un dje kosnan ku mi tabata hasi na Hulanda, mi ta tin un yu tur di tijd en e di dos no ta den bista. Sí. Mi ta bai skol, mi ta pasa yòp un otro mucha, buska un otro mucha ku ta alleenstaande moeder. E mama tin un baby na kas i tin e yu mesun edat ku mi yu i ta biba nan skol. Dus eigenlijk mi contribucion na e famia ta cu mi por lesa, mi por haci cierto cosnan, mi ta anima e famia pa haci cierto cosnan, Nena mee na e oude avond, dus e zwak sterk koppeling. Ta posibel, ya. E ora na e manera ei bo ta haña e famia por haci un tiki mas locual cu bo ta desea. Bo ta papia na skol, bo ta bisa komo skol nos ke pa e hóbennan lesa mas tantu. Kon nos por hasié? E reportá e mayornan ku si sa ta risa mami sa, ah nos por hasi kiko, nos por hasi kiko. Huntu nan por hasié. E ri mai un un amiga, mi yu a haña un amigu amigu famiga tambe. En e ri huntu nos ta trèk òp pa nos bai dilanti. Dus tin tin diferente manera ku ta bai rome. Pero ami ta kere personalmente, ya, mi bo papia por tur hende, nos mester papia over di edukashon mes, kompleto. Sí. Dus kiko nos ke, dikon, en unda nos ta bayendo. En asina Yo mester bin un reflekshon den, ama, m'a bis'é na varios okashon kaba, un reflekshon pa loke ta trata nos enseñansa komo instrumento di edukashon, formashon, unda nos ke be, unda nos ke yega, ki su ròl ta den. Awor ke nos ta eigenlijk nos ta nos ta bai laga enseñansa. Sí, Of of. paso e no ta e no ta E ta yegando. e ta match. No, e A mi no ta ta kòrda match. siempre mi ta dia mi ta studia mi ta bisa mi e meneer ku a lanta despues dos aña doshi aña ora ke ta kanta bira nervioso mira un avion so tempo su tempo ta tin avion. Te ora ke el a pasa banda di un skol, el a tende twee maal twee is vier. Dus loke el doshi aña pasá, el a wòrdu tende Pero otro. e lokual ku mi kolega bisa over di e robot ku ta bin ofresé bo kos, ami a bai afó manera un tres bia e promé mitad di aña en mi a mira e robotnan i mi a mira e kaheranan ku Bo no mester hende mes. Nan ta duna bo un laptop of un tablet en bo mes ta type in ki bo ke. Nou, ami no a gusta paso mi no a bin pa traha. Dus ami ta tin un otro mindset den dje. Dus e a mi dijo nan, dispensa mi, mi por haña un persona por favor? Ah, bo por pidi esei ainda? Si, ami a puntra. En ora nan di ku mi si, e a mi di mi ta keda sinta. Si nan bisa mi no, hasta e chines ku mi no gusta kome lo a lanta bai Come esei. Dikon? Segun mi e komementu ta bai over ki bo ta gusta, ki ta bo kosnan speshal. Dus mi ke papia ku bo. Sí. Mi a bin ku Ki bo ofresé mi? Sí. Mi a bin ku vakansi. Mi mester bai paso ki m'a pruf di e servisio ku bo ta dunando. Dus mi ta kere ayanan pa ami nos ta De un sla natural way bo krea un balansa. Sí. Dus segun mi nos ta un tiki Disbalance. Sí. No ta erg si bo tin e tablet of zo, paso bo tin hoben cu si tin cu bay colegio of e e tin pura. De serie bo ta ofrece esey, pero anta cu vakantie mi no ta bay traha. No a comprende bo. En bo no ta paga mi pa traha tampoco, dus I don't want that. No a Not comprende. interested. No a comprende. Hopi bo, hopi hopi nechi. Pero E hoben bo tin ku siñ'é pa e. Tambe buska e balanse. Pensa i ora e bisa, hey, den mi bida mi ta esei relevante, mi ta esei relevante, etcetera, etcetera, etcetera. Ok, den esun di sinku kos ei, segun mi ta kore ami ku un kolega sindikato, nos ta ta bisa e ora ei, ok, dus e homber ta tin shen trahadó, e awor dor ku el a bira ei, e tin tres. Mi di kuné, nos mester bira smart komo sindikalista. Nos ta bay crea un AI cu ta duna doy trabou. Ok, sigui papia. Si, si, dus pasobra si nan ta crea AI pa kita mi trabou, ami tin cu crea un AI cu mi mes tin e guy cu ta. E ta crea trabounan cu mi. Si. Dus, I like it. Eh, wa- si, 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 Reverse psychology. Si, si, mi ta reverse psychology. Dus loke mi kier, dus e tur e desaroyo por bin toch? Como laga? Bo e awor aki mes, bo por haya bo telefon, bo por Pasobra e gai ku ta werkgever, mi ta bisa un tiki bruto pa hende komprende. E gai masha mal mal manera, etcetera. Dus bo bisa goed werkgeverschap, goed goed employership. Mi ta bisa no, mi ta buska un AI ku ta good employership. Ku mi ta traha kontentu, mi ta traha mesun duru. Eh? E ta un bon idea. Ok, bon. Pero e tipo di discussienan. Mester bira mester bira amplio. Nos hobennan mester por e cosnan ey. Nan mester por draag bij. Bo ke bisa cu mi ta hoben, bo ke bisa cu mi ta hoben, tu amo ke bisa cu mi ta bieu? Maar mi ta bisa cu mi ta bieu. You are as young as you feel. Ok, nos a caba e parti di AI. Conta cu ki ta e siguiente evento? Mi perde nos tempo sin bisa. Nos siguiente evento ta e mesun dia, dus e opening, nos tin e Business Hall of Fame. Dus nos a caba di buti categorianan. En awe mi ta bezig ta sere pa mand'é pa e wordu traha como survey. E di mi yu a bisa mi, Mama, tin un negoshi na Boneiru no. En el a cabi habri, en tin ni tres aña existente, pero e tin 1900 followers. Mi di, oh, ok, ta kua negoshi esei ta? El a menshoná e nòmber. Mi di, oh, ok, nos ta wak e rikita asi. Ta bira un potential kandidato pa. Sí, dus e ta, e ta riba dje. E ta bira un potential, ok. Sí, dus Boneiru ta haña nan servisio bon. Ok. En hopi bia pa bo haña dje tantu ei dje den un tempu kòrtiku ku ta follow bo, ya. Nos nos a but'é. Dus e tipo di kosnan ei bo mester habrí p'e, bo mester por skucha i wak i opservá ki ta sosodiendo rònt di bo. Dus e Business Hall of Fame nos tin un invitado, e ta un baluarte di Boneiru ku ta lo bira Samuel Jacobs di Magic Sound. En e lo bai bisa kon el a yega dje leu ei pa bira un dje Ku tur su baluarte. retonan den su bida. Sí. Dus nos ta invitá algun otro negoshinan grandi di Boneiru ku mi kolega ta bai entrevistá nan den e parti podcast paso ya t'esei e hobennan ta interesá den dje. Dus e nos ta bai piska nan tambe. Ok, hopi bon. Alright, dus e ta e parti ei, si? Si, kontinuá. Despues di esei nos tin e eventonan ku nos tin di kustumber, bijvoorbeeld esnan di MCB, Credits, Nos lo tin, nos a invita ACU tambe pa duna un presentacion. Tin algun mas cu lo tey den e siman. Nos lo bay radio, nos a puntra gobierno pa organisa Conecta, cu tabata un manera cu e empresarionan ta topa cu otro. En e ora ei nan por sinta netwerk, papia ku otro, dus nos ta interesá den e aspekto ei tambe. Voor de rest nos tin e parti di e òni, dus Kuminda. Si, kuminda, pero tambe e kolega ku a hasi esei ta Malcolm. Malcolm ta un tiki fihá riba e parti di obesitas en e ta bisa eating local, sport y midi bo suku ku tipo di kosnan ta relevante. Nos lo bai purba hasi un par di otro tipo di programanan asina tambe ku ta inspirá bo, motivá bo, bo por mir'e komo negoshi tambe. Dus eigenlijk e ideanan tras di e programa ta. Bo por test un programa, pero bo por mir'é komo un negoshi, bo por papia ku e hende ku e mes tin e. Dus bo tin diferente aspekto ku den e siman ku nos ta purba tòg di align e famia, e empresario, e studiante, e e hende ku no ta sali fo'i su kas, e ta tende nos bos òf otro hende su bos na radio. Dus eigenlijk si bo no a partisipá, Ta bo mes no ta aki, laga e bisa asini, na modo di bisa. Den den bo experiencia bo ta mira cu tin un crecemento den diversividad di creative business na Boneiru? Dus bo ta corda bo puntra ora y bende chimi, bende cats, cu tin ta tin cosnan cu bo ta bisa hepa! Of nan bisa ami bo bo bisa mi nunca mi ta sa cu bo ta mira un nan bisa un pop un koki ta cana. Tin tin e pidi boso ta mira boso por hou e bij boso tin un. Un database no ta algo ku nos tin pero mi ta ripara si tiki tiki ku segun oradornan ku nos tin ku ta papia papiamentu bo ta bin ripara di tipo di negoshonan ku nan ta bezig kuné ku a yega hopi hopi leu ku algo pa abo por ta ta masha simpel. Tuma IT por ehèmpel. Nos tin dami ku ta señor Gutierrez ku a resultá ku su negoshi helemaal door na White House pasobra su na White House Merka pasobra su su kompania tabata ingehuurd pa asistí ku. Ah, e su asistó den kampaña di Trump? Den kampaña di Trump, korekto. Dus ku ta algu ku ta simpel, IT, ku bo bai traha na unu ku ta otro, pero den su kaso, den e e e stap empresario. Pero mi tabata kere focus mas riba kosnan inovativo straño. Sí, dus esei ta un ehèmpel mi ta duna, no? Pasobra IT ta hopi breed. Ke men ora ku mi no ta durf di bisa eksaktamente den ki rango el a yega asina leu, pero pa bo mira un aspekto ku ta IT ku ta hopi breed, ku bo bisa van oke e no ta inovativo pasobra tur hende por hasi IT, nan ta hasi IT enzovoorts, pero depende kon bo mir'el. Dus den diferente sektor tin kosnan ku tin Inovativo. Inovativo, posibilidad inovativo den dje, sin embargo cu bo no ta, e no ta asina zwart-wit manera cu tur bo ta mira. Pues aki cu amo topa tambe por ehempel cu cu tin hopi hende cu no, of eigenlijk no hopi, mi a exagera, un sigur cu mi a topa cu un un talento enorme di arte den su man, Pero skondí. Ta un meneer ku tabata e ta ku e tayer di outo ei hasi un kos kuné ku ami nunka mi pensa. Pero e ta skondí den su kurai kas. E ta traha un motorcycle di dje komo pronkstuk. Pero awor des loke mi ke eigenlijk mi ke trese dilanti e kon ta trigger Paso, bo a puntra mi specialmente paso hopi bia bo ta mi e idea ta ta techniek no, bo a inventa un con ta pomp E awa. ta hacié leuk. Si, pero awor aki ta un otro cos tambe cu ta bira por bira un negoshi cu ta arte. Si. Anto con ta trigger nan? Ok, bon pregunta. Nos closing event nos a brei uit di Business Hall of Fame. Manera nos ta bisa bo mester ta pasando informacion, literalmente. Tempu pasado, bo mes ta docente, si. Tempu pasado nan ta pinta riba e murayanan pa pasa informacion. Correcto. Nos no ke pinta riba e murayanan so, nos ke haci tur de todo pa bo por hañ'é. Como ta pasa e informacion? E Business Hall of Fame ta pa reconoce Kon bo ta ofresé bo servisio, kon bon bo ta hasié, si hende gusta bo servisio en si bo ke duna bèk na bo komunidat. Pero e hóben tambe por hasié i e mucha tambe. Dus nos tin Business Hall of Fame pa nan tambe. E aña akí kada un den tim nos mester wak algun dje hóbennan ku tin nan negoshi, e no ta ingeschreven den kamer, awor mi ta bai riska bisa algu ku por ta hende no ta eens kuné, Oye, pero. Danki Dios, ya ta sai. Dus e ora e hóbennan por ta nan ta buta kabei falsu, nan ta buta huña òf nan tra pasechi òf weet ik veel ki nan ta tra òf nan ta drecha ku telefon gewoon na kas pa bo, un ginita, kla. E tipo di hendenan nos ke tin nan nomina. Pero nos mester puntra e mayor pasobra nan lo ta probablemente migrá. Dus nos ta entrevistá den tienersnan. Dus laga nos bisa for di diesdos te bai binti. Nan tin nan negoshi, nos ta pidi nan traha un video, un tiktok, dus kos den nan edat, pa promové ke nan ta Ke negoshi ta, dus ke servisio ku nan ta ofresé en dikon e sa hasi uso di nan. Ya, kon bo ta haña kontakto ku nan etsetera. Dus nan tin ku skibi nan script. E úniko regla ku tin, na di palabra malo. Dus nos no ke esei den bo video. Paso esei si mi ta No e rapper sa, si, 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 bo ta interesá. Ta respetá mi esei den e parti ei. Si. Dus Nos ta skohe e video di mas mihó paso e di bo tin un skill aki ku bo por hasi tambe kon un ondernemer. Ja, correct. Pero nos ta skohe esun ku su negoshi ta trending, e ta e ta bon, e ta interesante, e ta haña hopi hende, dus Eri nos tin dos premio pa nan. Ok. E muchanan ku tin den Bijbel ku bo tin bo sèn ku mester aumenti. Sí. Nos ta duna nan binti dòler i nan mester Rende. sòru, sí. En kon nan hasié? Zou men wòrs wezen. Sí. Pero nan Pero no tin bin hopi, bèk e hè? bin, no bin bèk e binti No, dòler. no Ok. kobe dere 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 entero, sí. laat nan mi e Sí. envelop shushi. No, No, no kobe. nos ta interesá den esei. Aña pasá nos hasié en mi mes tabata balotá. M'a bisa, ah, binti Wòrd niks. dòler, ah, kuantu bo mes ta kere ah bo por Rende. Rende. Ami ama pensa treshe. No, mi yega si alto esi di. Dus bo ta papia di mucha? Si. No, mi yega si alto. Mi yega di bai shen. Shete ku ocho. Shen. Shen. Ah, sai shen i piku dòler nan a rende. Fecha 20? Si, fecha 20. Nan a kuminsá bende popcorn en e ora nan a ripará, hey, we're not getting there. Ban analisá di nobo atrobe. Nan di, ok, nos ta bai split den dos. Bosnan ta bende popcorn, nos ta bai traha bami ku galiña ku aros bruá p'e dosentenan. Sai shen. Bon. Sí. Pero loke sí m'a mira, por ehempel, muchanan yòn di shete ocho aña, por ehempel, ku ta bisa su mama e ta bai traha li. Tambe por. Tambe por. Pero e ta tin problema kon pone preis p'e li. Un 50 di ku bende otro ke si pero entonces e ta e mes tabata struggle pesa su cost ku su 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 Pero Pero ora esei bo ta bon. Si e ta hasié bon e ta bon. si e ta bai bira mas mihó. Mi ta kere aki kuater aña bo puntr'é kon bo a kuminsá e ta bisa bo a kuminsá bende li di tamarijn so Si si. en awor mi tin Shete sabor di li en mi no a laga mi prijs un dollar mas mi a bute dos dollar paso hendenan ta interesa pero mi tin tiki ruimte dus mi ta bay hisi prijs etc. Sí, mi kere un poco mi kere como un freezer of loke pa por warda di ok. Ke men e tipo di cos ei ta bastante trigger. Sí, nos ta trigger nan y nos ke pasa e informacion. Weliswaar respetando bo mes un Mucha ku a hasi esei, e no tin trado, dus e no ta pagando hende. No, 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 mi sa. E e no a bai banko bai fia esei. E e no tin kostenan p'e paga. Pero nan a kumpra un cooler pa skol. E sèn ku a sobra, nan a bisa nan lo a sigui. Dus, esei tambe ta algu nan a siña skillsnan ku nunka mas nan ta pèrdie. Korekto. Un punto ku m'a mira tambe keda riba den mesun liña ei, ku ora ku Bonaire a krese, m'a mira hopi hende djafó habri hopi tipo di negoshi, anto negoshinan rápido. Mi ta kuminsá benta un di nan, food trucksnan. Tur kaminda, para na skina bende haring, para na kaminda bende kibbeling, para na kaminda bende whatever. Dikon nos hendenan no ta gari kon ei? Esei ta lokual ku nos ta traha riba dje awor aki. So, lokual ku nos ta papia riba dje awor ta simplemente e kuriosidat ku ta habri na edat yòn. Hopi bia esunnan ku ta bini djafó si a haña e kuriosidat ei, sea na skol, na mayornan, un manera òf otro nan ta bini ku un edge. Handyman, por ehèmpel. Masha hopi be. Korekto. Masha hopi bus chikitu ku ta drecha bo slòt pa bo drecha bo bentana. Anto nos tin ku kita for di e idea ku negoshi mester tin un porta Anto bo mester kana drenta den dje, nan mester tin airco, nan mester tin tradó. Nos tin kita for di e idea ei. Papiando riba mi mesun ervaring, na momento ku mi a kuminsá, klaramente tur hende ta keda wak bo straño. Dus komo ke men bo ta bai kuminsá duna rijles? Pasobra den e periodo ei ta un grupo di hende di sierto edat so tabata duna rijles. Dus esei ta lokual ku lokual bo ta mira, bo ta mara, bo ta mara na dje. Awor aki ku dishete aña despues, e mesun hendenan ta mira mesun kos mas. Pasobra simplemente pasobra ami ta tin un vishon ku otro hende no tabata tin. Anto mas hoben e Kuriosidat nos di lanta. kuriosidat di lanta. I kombertié den akshon. Korekto. I kombertié den akshon. Lokual bo bisa awor ei, mi ta struggle ku pone preis. Oke, bo ta puntra, anto Ami sigur ta yuda bo, pero tin mas hende. Por ta di otro hendenan tambe lo yuda bo. No tiki tiki bo ta bai un stapje mas verder. Nos yun no a nase ta kore, nos a nase, eventualmente nos a kuminsa gatia, kana, kai, masha hopi bia mes, prome ku bo disidí di bai kore vèlt. Ok, hopi bèrdat. Bo close event ta bai riba e direkshon, bo di? Sí, nos close event ta riba e direkshon en e ora nos ta klausurá ku Airsize en e ta bai bira nos ambassador. Por ta ami tambe ta bai siña cos di ke dje ta ta. Ki ki su vision ta ta, ki su soño. A ami no ta bai canta muziek of zo, no no ta esai mi ta No, pensa no, mi ta bisa, comprende. pero por ta e manera cu el a envisiona cu e lo yega caminda e ta of mas leu, por ta esai ami tambe tin cu haci. Mi a comprende, riba bo area cu bo cu bo scoge, Juist. riba bo soño cu bo tin, etcetera. Bia pasa bo sa ta tin un den cuminsamento dis pa mi touche un soort di cooperacion cu Corsou, bo sa habri e pareo Sí. E biaha aki no tin e pidi. No, nos ta habri pareu ku e Mundial. masterclass di University of Sí, sí, Kòrsou tambe dun mei. Kòrsou tambe ta dun mei. Me- Dus mesun- nos tin shen lugar, Sí, sí. first come, first served. Ma komprende. Anto, oké, unda boso ta tene? E ta online. Ah, online. Ah, ta shen hende por subi online. Asi, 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 asi na tiki di como kere online Bo, bo. bo, bo mester di atencion tambe. Sí. Ah, ma pero ma kere online bo ta ta unlimited. Sí, bo ta unlimited, pero we don't want unlimited. Ah, okay, okay, Nos okay. ke teste, nos ke wak kon nan ta reacciona riba dje. Dus um, papiando over di vision, esai ta un di nos visionnan ku ta birando realidad. E Business Hall of Fame tambe tabata asina. Ja. Dus um, nos ta contento ku e tei, Nos ta bai teste. Ok, bo sa tin un slogan di aki? Si, Dream it, build it, own it. Dream it, build it, own it. Si, soñ'é, kre'é. Anto, bira doño dje. Bira doño dje. Si. Ok, anto e grupo di enfoke ta keda hoben? E grupo di enfoke e aña aki sigur sigur ta hoben. Ok, no, bo ta tin algu mas pa añadi? Nos ta pasa den. Si. Ami loke a hindi, si bo ke duna nos un man ainda, semper nos mester hende, si bo tin sèn di mas, bo sa ki pasa ku den, paso eseinan tambe tin tòg, ta yuda nos. Ma ke bo ta bisa bo ke atministr'é pa nan? Tambe ta bo. No, mi ta kere, mi ta kere trobe ta un, e ta bai ta un siman interesante, e tema ta interesante i. Nos a bolbe yega, nos a un kos nobo, m'a gusta bo nòmber nòmber, reverse psychology, mi ta bay sigui praktik'é, mi ta bay skribi un buki riba dje. Amo siña e kos ei seka mi kasá, e ta e ta bisa mi si e por bay positif, pensa negativo, kiko tur e konan ta ku ta stroba bo, e di ku e un di nan purba wak si bo por bay dje òf no. E ta mira yin ku yang, nan ta mará na otro, ok. Un danki. Éxito atrobe un bia mas den bosan, ora despues cu tin nos ke wrap up, bosan ta mas bu bon bini. Hopi Danki. Sí, tur cos otro. Mañana nos lo tin un grupo di argentino cu ta bin splica nos con nan si por deshaci di sushi na un manera economico, saludabel y sigur. Te mañana, cu Dios ke. Mi ta siña. Abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.